ja start on läinud, pidupäev on alanud, Tartu maraton on saanud alguse, kõik on pääsnud rajale ja vaatamegi, mis siis oli juba enne muljed, enne starti. Kuidas on tunded? Tunne on väga hea. Tundub, et füüsiline vorm on täpselt ajastatud ikka tänaseks ja see kahe nädala jooksul see üks trend, mis tehtud sai, see oli ikkagi see oli lootustandev, nii et ma tulin ikka täna võitma siia. Nii et. Aeg, mis ennustate? Alla kahe poole ikka sõidaks ära. Õige, täna on ju kiired olud ja... Käisid olud, et siin peaks alla kahe poole ära tulema. Ma vaatan ka, et miks siin sinna nagu selle lindi ette ei pandud, miks sa siin taga oled? See oleks juba mõnitamine, kui ikka nii eest lastaks. Ma sõidan ju kohe vahe sisse. Okei. Aga igal juhul siit stardis siis edu ja oleme rajalt leidnud üles mehe, kes kohe läheb starti, kellele oli au minul teha siis suusad, et küsiks kohe, et mis plaan on, kui kiiresti plaanite sõita selle maratoni läbi? Tähendab, treeneriga on taktikaliselt pandud paika, et tuleb puus ette saada, puus suuskadest ette ja küll see tõuge ise järgi tuleb. Ja ongi, rajale ja hagu ainult, tuleb sõita ja tuleb võita. Oleme siin metsade vahel, küsime inimestelt küsimusi, õigest vastavad saad 5 euri. 5 eurot on teie, kui ütlete ära, kes eelmine aasta Tartu maratoni võites, eestlastest, minu üldse siis ka. Ei jah, mõleta. Okei, aitäh. Tere, toib ühe küsimuse. 5 eurot on teie, kui ütlete, kes eelmine aasta Tartu maratoni võites. Kivite, see kinnmaks juba, kivinmaks. No peaaegu, aga kahjuks vale. Mart Kevi Põlvestaja on õige nimi. Kui ütlete ära ühe Eesti murdmisuusataja, kes käis olümpial see aasta, on 5 eurot teie. Andres Alev. Andres Alev, see Alev. Okei, vaev. 5 eurot on teie, kui ütlete, kes eelmine aasta Tartu maratoni võites. Kas oli Kevin Põlvestaja? Jah. Super. Aitäh. Edu, kui nimetate ühe murdmisuusataja, kes käis olümpial, on 5 eurot teie. See aasta käis. Oleb. Jah. Aitäh ja edu. Kõik teevad olevit. Oleks pidanud paremini seitma või? Vist oleks. Kui ütlete ära ühe murdmisuusataja, kes käis olümpial, see aasta on 10 eurot teie. Sisse. Kui ütlete ära ühe murdmisuusataja, kes käis olümpial, see aasta on 10 eurot teie. Johanna Taljel. Murdmisuusataja. Kas ei tea niimoodi. Okei, 10 eurot on teie, kui ütlete ära ühe murdmisuusataja, kes käis olümpial, see aasta. Okei, aitäh. Tere, toib ühe küsimuse. 10 eurot on teie, kui ütlete ära ühe murdmisuusataja, kes käis olümpial, see aasta. Kristjan Ilves. Murdmisuusataja. Murdmisuusataja. Kuule, Alev oli keegi. Jah. Loodat on kogu panna. Aitäh. Kui nimetate murdmisuusataja, kes käis olümpial, see aasta, see on 10 eurot teie. Kuidas? Tahate või? Aitäh! Martin Imma. Aitäh, aitäh. Kas pauk ikka äratas ikka kõvasti ülesse või? Jah. Oota, esimene maratona? Ei ole, nelja. Kas kilometrit tuli enne rohkem või praegu tuleb rohkem, kui täna hooaeg sõitnud oled? Enne oli ikka rohkem. Aga edu! Miks jääd sõbrast maha juba? Ju ta libiseb paremini, mul on päris halb pidamine täna. Et kummal rohkem suusakilometrid on enne seda maratoni? Temal, ma olen umbes 5 korda aasta suusatama jõudnud ja ainult uiskun. Et võib olla asi ka ettevalmistuses? Kindlasti selles ka, jah. Okei, aga edu! Tule nüüd! Läks! Kohe pool tehtud! Pane! Sul on kõige paremad suusad ja sa oled siin alles! Saate räägin ühe nalja teile. Teate, mis on Eesti murdmasuusataja, mida ta kingib enda tüdruks sõbrale? Ei tea. Kingib Henri Roosi. Tohib ühe nalja rääkida? Tohib, aga ei jõua praegu kuulata. Aga teate, mis on Eesti murdmasuusatajate lemmik puu? Räägi. Saare puu. Nüüd läks lõbusaks juba. Pimedaks on läinud, aga me oleme jõudnud ka finishisse ja ka minu hoolealune siis on jõudnud finishisse, et küsimegi kohe kommentaare, kuidas on tunne? Tunne on väga hea, et tega siin, no muidugi ma ei tahaks vabandusi tuua, aga siiski tegelikult see lume sadu, see rikkus rajaolud ära ja
ei olnud valmistunud määrtega selliseks ilmaks. Aeg koht, ajaga tuli ilus. Ilus ümmak on umbes ka 7 tundi. Selline oligi siis meie kiire video Tartu maratonist. Kui video meeldis, pane like, subscribe, kelluke ja nägemist! Suusatun täna ja suusatun homme, tip-top vana Chanel'i komme. Olema puhas ei pauguta komme, pinske vana, ma liigutan norme. Suusatun täna ja suusatun homme, tip-top vana Chanel'i komme. Tahaks tervitada ka kõiki mu toetajaid, aitäh teile, aitäh sponsorid, aitäh fännid!